أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين. والصلاة والسلام على رسول الكريم محمد ابن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ong-ong mai-mai sahabat antai kong lo hormat. Alhamdulillah, pak waktu kong huyom ti sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Trai hu pơmô đom kâo đămbei duah pahla, duah ilmu mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inin pak waktu malam ni, insya Allah trai akan hi pang ataupun akan hi mat ha sa hadis mơ̆ng Nabi trai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inin hadis an Ummil Mukminin Ummi Abdillah Aisyah radhiyallahu anha qalat, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahdatha fi amrina hadha ma laisa minhu fahuwa radd." Rawahu Imam Al-Bukhari wa Imam Al-Muslim. Wa fi riwayatin li Muslim, "Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa radd." Inin ha sa hadis mơ̆ng Nabi sallallahu alaihi wasallam hu riwayat ñu đai Ummil Mukminin Aisyah. Kăt kơjia ha gang tiŭ lăm jơnam tiŭ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tŭng pih. Pă gai ha sa anăn kăt lĕ, kăt lĕ Nabi sallallahu alaihi wasallam hu bersabda lĕ, "Man ahdatha," hai ha gang lăm jơnam manusia tŭng pih kông păn sasana Islam. Smŭm tal kai ataupun kmai, smŭm tal nơneh ataupun gang tha. Kơ ñu tmâo tŭng pih, wai ta gang kông păn sasana Islam. Man ahdatha, hai hai yơ ñu ƀơ̆ng kơt pơka phao lai ha sa, fi amrina, tŏ lăm sasana rơbah kâo, yakni sasana Islam. Hadha ma laisa min, fahuwa radd. Inin ƀơ̆ng kơt pơka phao nơ̆ hŭm teo asal usul ñu, fahuwa radd. Maka amal nŭng pih anăn, kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala hu tơdu skual ôh, hu mơ̆ ôh. Smŭm ta ñu ngă anăn đai ikhlas, huĭ. Tơjŏh em ta, e tai ñu čĕ nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala tơlơi kơđeh. Đa rap lai pơka anăn hŭm teo ôh lăm sasana Islam. Inin ti čot či sơmnuă rơkâo kơ masalah ƀơ̆ng kơt pơka kông phao ni, phĕ lu mơnơ̆ng hơtian Islam, či tu tơ smŭm ta Islam tơ tŏ ti đăm ƀon lai, ti tưh lai, ti pai kha lai, tŭng pih kơ hŭm ta ha jơmnuôn, gang yol lĕ. Pơka ni, ngă ni siam kơ tŭ sơnăng nơ̆ nă. Tê snăng lăm tai tơkai lĕ pơkă ni kâo ngă ni đăm ƀai khăn hô pahla mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala mơ̆. Đơi ha čơmnun pơ̆ng pơai nao ti ngŏ. Ha sa hadis Nabi tơkai Muhammad sallallahu alaihi wasallam hô bersabda lĕ: من سن في الإسلام سنة حسنة فكان له أجرها وأجر من عمل بها من بعده لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا. Ñu năn hơten Islam ha čơmnun kông phong kăt jol lĕ. Ngă năn kơ khăn hô pahla, khăn hô sem, khăn hô čĕ nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala mơ̆ djă kĕ. Jing tơkai tơ čot lĕ pơkă năn hô djă ôh. Walhal tai tơkai, niet tơkai khăn hô pahla, khăn hô čĕ nao čung pô Allah Subhanahu wa Ta'ala mơ̆. Đơi pơ̆ng pơai nao ti ngŏ hadis ni. Ñu năn hadis ni hadis sahih. Ñu năn tơlao mơ̆ng tơkai ƀă srai atơnai tơkai i makna pă pă ñu. Nabi lĕ hai hai yơh ñu ƀơ̆ng kơt, ñu pơčơlan lăm sasana Islam ha sa čơlan kông sem. كان له أجرها وأجر من عمل بها من بعده لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا. Ñu năn ñu ƀơ̆ng kơt pơkă kông sem, kông ñu tŭ snăng lĕ sem năn. Blah nao găng hơtai ƀôh, găng ngă tui, maka pahla găng kông ngă năn pô čơgôi nao ti ngŏ găng kông pơčơlan, pơgơi găng kông hơtai mă kơnai năn gai. Ñu năn yơh pơ wơ̆. Hô nai lĕ ŭ tê ho. Čung pô găng ngă pơkă sem kông hô čăt tŭk ñu lĕ bid'ah rơkâo pơkă kông phao lăm sasana Islam ôh tŏ pĕ pon hadis ni kơ yua kơ găng ƀơ̆ng kơt majlis ta'lim rơkâo sla rơkâo pơmku ilmu kai kai rơkâo pơtao Quran. Ñu năn yua kơ tơkai pơtao Quran ƀơ̆ng kơt majlis mku ilmu kơ ñu mta asal usul ñu. Ta mơ̆ng zaman Nabi tơkai Muhammad sallallahu alaihi wasallam yơh. Pơnăn ngô hô čăt tŭk lĕ bid'ah ôh. Ñu năn ñu tơmơi lăm من سن في الإسلام سنة حسنة. Ñu năn ñu tơmơi lăm hadis lĕ găng kông pơčơlan rơkâo ƀơ̆ng kơt pơkă kông sem ha sa tŏ tơlam sasana Islam pơnăn yua. Nă, hô čŏng ôm lăm hadis ni. Ñu năn ha sa kĕ kông găng păn hadis ni gai kâo pơtê kơ̆n ngă nao čŏng, hô djă ôh. Yua kơ tơkai smiăng, ñu năn smiăng fardu tơkai, thâm đa ñu ŭ tê hoi lĕ waktu subuh, ñu mta dua rakaat kông Allah Subhanahu wa Ta'ala, hô kông nŏt mơi blah. Ñu năn tê tŭ snăng lĕ kâo ai ngă klâo rakaat, rơkâo pă rakaat yua waktu kông kai gai, đăm ƀai gai, đăm ƀai khăn hô pahla, khăn hô phol ƀon mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala gai. Ñu năn tê snăng nao lĕ sem. Kâo pơtê ñu čŏng, đơi sa kĕ, đơi sa hŭm tê ôh mơ̆ng syariat gai, mơ̆ng asal usul lăm sasana Islam, pơnăn ñu čŏng. Ñu năn ha čơmnun hơten Islam, păn hadis ni gai, păn hadis lĕ من سن في الإسلام سنة حسنة. Ni ƀơ̆ng kơt pơkă phao lăm sasana Islam. Păn hadis ni gai kâo pơtê, pơgơi ni yôm nai čŏng. Ñu năn, tơmơi lăm hadis, من أحدث في أمرنا ما ليس منه فهو رد. Ñu năn, hô tŭ tŭ skual ôh lăm sasana Islam, đơi pơkă kông ñu ngă nao čŏng. Rơkâo ŭ tê ho kai kai. Yua kơ čĕ sơnang gơ̆ng maulud rơbŏh tơkai. Ñu năn găl găl găng kông păn sasana Islam, rơkâo hơten Islam tơkai, kơ̆n ngă năn lăm kôl ôm nong, kơ̆n snăng lĕ sem kơ pơhơtai hơten Islam tơkai mơ̆ng gơ̆ng pơwơ̆t tơsah rơbŏh Nabi mơ̆ kơ. Pơ sirah, pơwơ̆t tơsah, pơtai kă, pơtai kăn, đăm ƀai pơkưn pơwơ̆t Nabi. Anăn phung tơ̆ng pih anăn ñu hŭ mta ôh hlăm asal usul rơbah ñu. Anăn čăt tŭk lač tơ hlăm hadis, "Man ahdatha fi amrina ma laisa minhu fahuwa radd." Anăn ñu tmơi hlăm hadis anei, mơ̆ng lĕ amal rơbah phung kăt tơngă anăn kơ Allah Subhanahu wa Taala hŏ tơtul skual ôh. Anăn sơng khăm lĕ găl găl amal rơbah tơkai. Pơ Allah Subhanahu wa Taala tơtul skual, tơtul mơ̆. Kăt mă piah pơ tơkai. Tơ ti ha gai kông tơkai nao tăm Allah Subhanahu wa Taala gai čŏng krap tih wơ̆. Anăn hadis anei pơnă kâo pơntai, bơ sĭn jĕ tơkai mơ̆ msnăng wơ̆ kơ makna ñu tŭ liai, makna ñu tŭ liai bi bai, bơ sĭn jĕ tơkai mơ̆ mai bicharana ñu wơ̆. Anăn sơng khăm lĕ hadis Hasan anei, tơkai mơ̆ nao anuwat, mơ̆ nao bicharana wơ̆, găl găl tơ̆ng wơ̆, găl găl skam phiêp, pĕ pon hŏng amalan tơkai nao čubuh Allah Subhanahu wa Taala, đăm-bi amalan rơbah tơkai mơ̆ng kơni anăn, gơ̆ mă piah, gơ̆ kăt piah pơ tơkai tơ ti ha gai kiamat tih. Anăn pơčăp ñu, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.